بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. في أقسام الناس في الصيام. Марханаш кхобуш болуш болу нах бац, уьш бес-бесара хуьлуш бу, церан категорияш яц, уьш хьахор ю вай тахана. Всего 10 хьахийна ю уьш Ӏелим нах, тахана вай кхуьуьг хьахор ю вай царах. سبق في المجلس الثالث, вай кхозлагӀа дарсехь хьахийра, أن فرض الصيام كان في أول الأمر إلى مرحلتين, дуьххьара и марханаш тӀедохку заман чохь шина этапехь тӀедиллина элира-кх вай бусулба нахана марханаш кхабар. Иза АллахӀа юьхьанца харжам бойтуш, я марха кхаба, я миска стаг вузве, марха кхабаран предпочтение дӀалуш, марха кхабар гӀолехь ду хьуна олий. Юха уьш цхьа жимма марза а балийтина цу хӀуманна тӀехь, цул тӀаьхьа АллахӀо и выбор дӀа а яьккхина, хьо могуш а валахь, маьрша а валахь, выбор яц хьуна, хӀинца марха кхаба дезахь кхидӀа, амма хьо могуш вацахь, тӀаккха ю хьуна и вай шолгӀаниг, хьо могуш вацахь вузвар ву ахь миска стаг аьлла, и ши этап ю элира-кх вай. ثم استقرت أحكام الصيام فكان الناس فيها أقساما عشرة. Цул тӀаьхьа бусулба дино и хӀума сацийначул тӀаьхьа марха кхаба дезаш хилар могуш стагана, адамаша и марха кхабарехь 10 декъе бу боху. القسم الأول, царах хьалхарниг иза المسلم, бусулба стаг ву, البالغ, ша совершеннолетний волуш, العاقل, ша хьекъале а волуш, المقيم, новкъа ваьлла воьдуш волчу шен цӀахь Ӏаш верг ву иза, путник воцург, القادر, и марха кхаба ницкъ кхочуш волуш, السالم من الموانع, марха кхабарх и вухатухуш долчу хӀуманах маьрша а волуш, тӀаккха хӀун дан деза боху, فيجب عليه الصوم, и санна волчунна صوم رمضان, Рамадан мархий бутт кхабар тӀехь ду цунна боху, ваджиб ду. أداء, шен хеннахь, доькъуш доцуш шен хеннахь. في وقته لدلالة الكتاب والسنة والإجماع, и вай хӀинца дагардина долуш долу и ша долу хӀума цуьнгахь далахьа, Къуръано, суннато, Ӏелим нехан барт хиларо тӀенисдо вай цу хӀуманна боху. Уггар хьалха Къуръан чуьра аятехьа: شهر رمضان, Рамадан бутт, الذي أنزل فيه القرآن, шен чохь Къуръан доссийна бутт а бу иза, هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان, нийсо ю иза, нахана харцо, бакъо къастош ду иза, فمن شهد منكم الشهر, боху Дала. Оцу мархий бетте, Рамадане шех ваьлларг мила валахь, вай ягарйина йолу условияшций, бусулба а волуш, совершеннолетний а волуш, хьекъале а волуш, могуш а волуш, маьрша а волуш, оцу бехкамашций, فليصمه, АллахӀа омар деш боху, и мархий бутт кхобийла цо аьлла, ваджиб беш тӀебожош Къуръан аят ду иза. Иза Къуръан чуьра далил ду мархий бутт кхаба безаш хилар оцу категори адаман. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар боху: إذا رأيتم الهلال فصوموه. Нагахь санна шуна бутт гой, бусулба нахе деш къамел ду и пайхамар, и мархий бутт кхобийла аша, فصوموا боху цигахьа омар ду, в множественном числе олу цунах. Бусулба нах дуккха бу, цаьрга массаьрга омар деш кхобийла аьлла тӀедожийна и пайхамар, صلى الله عليه وسلم. وأجمع المسلمون, бусулба нехан барт хилла хӀума ду, على وجوب الصيام أداء على من وصفنا. Вай хӀинца куьцаш билгалдаьккхина волу бусулба стагана шен хен чохь мархий бутт кхабар ваджиб хилар массо а бусулба нехан барт хилла, Ӏелим нехан барт хилла хӀума ду иза боху. فأما الكافر, амма керста стаг боху, فلا يجب عليه الصيام, цунна марха кхабар тӀехь дац. ولا يصح منه, со керста валахь, бусулба нахаций солидарно хуьлуш кхобу ас бохуш, Европехь цхьацца меттигашкахь, Англехь и санна меттигехь лелош ду боху и хӀума. И санна волуш волу стаг кхаьбна долу марха цунна чоьтта юй, цхьа а чоьтта яц цунна. И цуьнгара къобал хуьлуш дац, я иза лоруш дац боху. لأنه ليس أهلا للعبادة, оцу Ӏибадатан охӀла вац иза боху. Ӏибадатан охӀла бусулба стаг бен вац. فإذا أسلم في أثناء شهر رمضان, мархий бутт дӀабоьдуш лаьтташ дена цо бусулба дин тӀелаьцнехь, لم يلزمه قضاء الأيام الماضية, оцу мархий бетта цо бусулба дин тӀелацале хьалха дӀадахана долу денош кхабар тӀехь дац цунна боху. Мархий бутт цо хӀинца, масалан, юккъе бахханчохь мархий бутт цхьана керста стаг ван а веана, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله эли цо, бусулба дин чу веа-кх иза тахана. Тахана 15-й де ду вайн. И мархий бутт болабелла долу дӀадахана 15 де цо юха кхано важа мархий бутт тӀебале декха дезий? Ца деза, потому что кафир волу заманчохь цунна тӀехь ма бацара иза. لقوله تعالى: قل للذين كفروا, ахь керста нахе дӀаолийла, إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Нагахь санна шаьш лелош долу гӀо хӀума Ӏаддитахь, царна хьалха дӀадахана долу къин гечдо. Уьш бусулба дин чу баьхкинчул тӀаьхьа, до ислама цара дина долуш долу къа АллахӀо царна дӀадоккхуш ду иза, дӀадойуш ду иза. وإن أسلم في أثناء يوم منه لزمه إمساك بقية اليوم. Масалан, тахана делкъан, тахана нийсса делкъа хенна чохь веана цхьа керста стаг маьждиг чу. Бусалба дин тӀелаца воллуш, Рамадан бу дӀабоьдуш. Шахадат цо далийча, и дисина долуш долу де дуй, делкъа тӀера маьркӀажа хан хиллалц, и кхабар тӀаьхьа ду цунна боху. Но и де с начала до конца ма ца кхаьбна цо бусалба нах санна. И де декха дезий цо боху, ца деза цо и декха боху. ХӀунда аьлча и хьалхара де цунна тӀаьхьа доцу заман чохь хилла. ТӀедоьжначул тӀаьхьа дерг дӀакхаьбчахьана, кхин дӀа мархий бутт кхаьбчахьана вели иза. لأنه صار من أهل الوجوب حين إسلامه, бусалба дин тӀеэцначу моментехь дуьйна кхидӀа и кхабар тӀедоьжначарах хили иза. ولا يلزمه قضاؤه, ай ма-аллара, и де кхабар юха доькъуш кхабар тӀаьхьа дац цунна. لأنه لم يكن من أهل الوجوب, и ваджиб долчарах вацара иза, حين وقت وجوب الإمساك, и марха лаца дезаш долчу заман чохь керста ма вара иза, хӀокху юккъехь ма веана и бусалба дин. Иза хьалхара категори, бусалба а волуш, муьлхарг вара хьалхара категори, юха доцца хьахадо вай. Бусалба а волуш, совершеннолетний а волуш, хьекъале а волуш, новкъа ваьлла воьдуш путник а воцуш, и ницкъ а кхочуш, и марха кхаба. Массо а и марха кхабарах вухатухуш долчу хӀуманах маьрша а волуш волу стаг, цунна мархий бутт шен кхабар тӀаьхьа, шен хен чохь кхабар тӀаьхьа ду элира вай. ШолгӀа категори адам, القسم الثاني, иза الصغير, бер. فلا يجب عليه الصيام, марханаш кхабар беран тӀехь дац. حتى يبلغ, совершеннолетний и хиллалц. لقول النبي, пайхамар хьадис долу дела, صلى الله عليه وسلم: رفع القلم عن ثلاث. Къа дӀаяздеш долу къолам кхаа категори адамах хьалаайина бу боху. Яздеш дац цунна и къа боху оцу кхаа категори адаман. Юха и кхаа категори хьахош боху: عن النائم حتى يستيقظ, вижина Ӏаш волу стаг самаваллалц, шен хьекъалехь и воцу дела. Цунах цо вижина Ӏаччохь цуьнгара даьлла долу къа лоруш дац цунна боху. وعن الصغير حتى يكبر, бер доккха хиллалц, цунна а яздеш дац боху. وعن المجنون حتى يفيق, хьераваьлла волуш волу стаг хьераваларх товаллалц. Иза кхаа адаман къинош дӀаяздеш дац. ХӀокху хьадисехь вайна лууш дерг хьахийна, пайхамар бер доккха хиллалц, цунна тӀехь дац бохуш долчун далил ду иза. لكن يأمره وليه بالصوم إذا أطاقه تمرينا له على الطاعة, делахь боху, ваджиб хилла, фарз хилла цунна тӀедоьжна дацахь а, оцу шен бераллах бохуш долчу хӀуманах и воккха хилла вацахь, цунна дегӀ и воккха хилча, цунна марза а далийта иза. Тренировать деш цунна дегӀ, гӀазкхийн маттара аьлча, цуьнга кхобуьйтур ду иза боху наггахь кхабийтина. Чтобы цунна дегӀ кхана лам и воккха хилла 15 шаре ваьлча, кхаба цунна дегӀан цхьа цӀеххьана цунна дегӀ сет ца далийта, жимош дуьйна цхьана баттахь цхьаъ кхобуьйтуш, вукху баттахь шиъ кхобуьйтуш, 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 иштта сов догӀуш, цунна дегӀ тренировать ду ахь боху, цунна 15 шо кхаччалц. Цунна вели вуй, оцу цунна да валахь, цунна нана ялахь, цунна и хьенан куьйга кӀелахь ву хьаьжжина, цунна дола деш волчо, иштта и кхиавар, оцу хӀуманна тӀехь, цунна тӀехь ду боху. Омра дийр ду цо цуьнга боху. Ваджиб долу дела дийр дац, цунна маслахьатан и тренировать вийр ву цо боху иштта. ليألفها بعد بلوغه اقتداء بالسلف الصالح رضي الله عنهم, вай хьалха дӀабахана хилла болу сахьабиш, табиӀинаш, иштта шайн бераш тренировать деш цара ма-хиллара боху. فقد كان الصحابة رضوان الله عليهم يصومون أولادهم, шайн берашка кегий болуш дуьйна марханаш кхабийтар сахьабаш боху. وهم صغار, уьш гуттар кегий болу хан яра шуна уьш боху. ويذهبون إلى المسجد, шайца маьждиге боьдучу заман чохь и кегий бераш шайца маьждиге дигара цара боху. فيجعلون لهم اللعبة من العهن, оцу тӀаргӀанах йина йолуш йолу цу заман чохь хӀинца санна игрушкаш ма ца хиллай, и шен самодельный тӀаргӀанах йина йолу игрушкаш хьа а оьций, и бераш а оьций маьждиге болхара уьш боху. فإذا بكوا من فقد الطعام, и бер ша маца даллалц Ӏадда а Ӏайо, маца ма деллинехь, шен мацалла делха ма долало иза, яа ма езаш. И мацалла делха доладелча, أعطوهم اللعبة يتلهون بها, тӀаккха и шаьш царна яьхьна йолу игрушкаш дӀа а лой, маьркӀажа хан хиллалц цу игрушкашах эгӀаболуьйтуш хан яккхара цара. Иштта до такой степени шен бераша кегий болуш яьхна. Уьш хӀинца цара буьйцуш долу бераш 7 шо кхачаза бераш ду шуна. 7 шо кхачаза бераш даже сахьабеша, и хӀора дийнахь дойтуш ма ца хиллай цара, баттахь цкъа дойтий, я шина шозза дойтий, иштта цхьа жим-жим тренировать деш ду, и хилла цара бераш. وكثير من الأولياء اليوم, амма вай таханлера хьал муха ду боху? يغفلون عن هذا الأمر, и санна долуш долчу хӀуманах чӀогӀа гӀопал ду вай боху. ولا يأمرون أولادهم بالصيام, шайн берашка марха кхаба олий омра ца до кху заманахь боху. Мухле, بل إن بعضهم يمنع أولاده من الصيام مع رغبتهم فيه. Оцу бераш шайн кхаба лаьий, шайн желание гойтуш, яъни цаьрга ца кхобуьйтуш дуьхьал долу боху дана. ХӀунда до ахь аьлча, يزعم أن ذلك رحمة بهم, царах къахеташ ца кхобуьйтуш цаьрга. КӀадлур ма бу уьш, мацлур ма бу уьш, хьаглур ма бу уьш, кегий ма бу уьш бохуш, царах къахеташ шена бохуш, уьш ша сахьабиш, табиӀинаш санна шайн бераш марха кхабарна тӀехь тренировать ца до цара боху. والحقيقة أن رحمتهم هي القيام بواجب تربيتهم على شعائر الإسلام وتعاليمه القيمة. Оцу шен берах баккъалла и къахеташ волахьара, и шен бер бусулба динах неотъемлемая часть ислама долуш долчу хӀуманаш тӀехь марздеш, тренировать деш, жим-жима Ӏамадеш хир вара иза боху. Кхана лам цунна къа хала ца хилийта, и цо ца дича цунна къа ца хилийта, и ду къахетар берах. فمن منعهم من ذلك, и бериг ца дойтуш духтоьхнарг мила валахь, أو فرط فيه, я цу тӀехь ледарло йинарг мила валахь, كان ظالما له, كان ظالما له, оцу берашна зулам деш ву шуна иза, къахеташ вац шуна цунах иза. Къинхетам и бац шуна боху. ولنفسه أيضا, ша шен дегӀан зулам деш а ву шуна иза боху. ХӀунда? Ша шен дегӀан зулам деш хӀунда ву иза? И бер 15 шаре кхаччалц цунах къахета бохуш, Ӏадда а дитина, цунна 15 шо кхаьччул тӀаьхьа цо беро и фарз лар ца дой, хӀокху дена къа хуьлуш ду. ХӀунда хуьлуш ду? И хӀума цуьнгара ца хилийтархьарама ма аьллай цуьнга бусулба дино тренировать де хьайн бер. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана хьадисехь боху, шайн бере 7 шо кхаьчча дуьйна омра делаш ламаз де. Омра делаш ламаз де бохуш дуьйна, фарз долу де доьчу ма дац цу омра. Кхана лам и воккха хилча дуьйна, хьан цунна коча лелха ма деза, 15 шо кхаьчча дуьйна цунах лета ма веза. 15-гӀа ваьлла волуш волу стаг дуьйна уже гӀеххьа онда ваьлла ма хуьлу иза. Хьуна хьалха дарх къайлаваьлча дийр ма дац цо иза. Оцу беран и марз долуьйтуш, цуьнан дегӀан и Ӏама долуьйтуш, 7 шо кхаьчча дуьйна беран омра делаш ламаз де алий. И 7 шо тӀера 10 шо кхаччалц омра деш хьан вогӀуш тӀаккха ледарло еш валахь, тухий дайталаш цу бериг и, туха боху, етта боху дац, хӀаллакде боху дац. И ламаз забар ца хилар цунна кӀеда метте тоьхна а дуьйна, цунна само еш, хӀей, иштта мегар дац. И Делан омра ду бохуш, цунна и важность гойтуша, гӀеххьа тухий цуьнга и дайталаш боху пайхамар. И дов дар, омра дар, тохар боху и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, фарз долу дела ма ца боху цу беран тӀехь. И цунна Ӏамийта боху, и бу цунах къинхетам бар. И меттахь ахь строгость проявлять дара, Делан омраш тӀехь и Ӏамавеш, иза цунах къинхетар ду, эццахь ахь слабость яр, иза хьо слабый хилар ду, оцу берах баккъал хета дезаш долу къа хьуна ца хетар ду. نعم، إن صاموا فرأى منهم ضررا بالصوم فلا حرج عليه في منعهم منه حينئذ. Бакъ ду боху цо. Бер марха кхобуш ду. 7 шо кхаьчча бере марха кхобуьйтуш ду вай. Дуьххьара марха кхобуьйтуш ду вай. И марха кхобу заман чохьа самаллуш охьаэгаш ду-кх и бер ца кхабалуш. Доьлхуш, са ца тохалуш, хьаголх мацалла гӀочу хьол тӀехь ду иза. ТӀаккха кхабийта ца боху вайга цуьнга иза. Иштта ницкъ бе ца боху вай цуьнга. Вай бохуш муьлш бу и марха кхаба лаьаш. И кхаба лур ду аьлла тӀехьаьжна хеташ бер ду-кх иза, цуьнга кхабийта хьош ду вай иза Ӏамадеш. Оццу хьол тӀе даьлла, гӀочу хьол тӀе даьллехьама цо и лаьцнехь цуьнга дастийта дезаш ма дай, цуьнга ницкъ бе ма ца боху вайга Дала. Делахь бера Ӏамадан деза боху ду-кх иза дикачу хӀуманна тӀехь. ويحصل بلوغ الذكر بواحد من أمور ثلاثة. Вай хӀинца хӀара кхидӀа хьагӀо гӀерташ долу тема яц, вежарий. Иза дас-нанас шен беран Ӏамийча эхь ду. Воккхачо жимачуьнга аьлча субординаци лар ца йо. Ваша шен вешега а ала йиш яц, нана шен йишега а дийца йиш яц. Хьан Ӏамор ду и берашна? Хьан Ӏамор ду берашна? Дас Ӏамо йиш ца хилча, дешна бохучо Ӏамо йиш ца хилча, нана шен йоӀана хьеха йиш ца хилча, хьан Ӏамор ду цу берашна и шу дукха дараш? Вай хьаста кху чохь и тема хьагӀийна заман чохь вай юкъахь цхьамма аьлла дела боху шуна вай иза. Субординаци лар ца еза вай. Вай дера ца еза, дона Дала хӀокху хӀуманах доьзна фарз, ваджиб хӀума динехь ма хьа, дас ма хьеха тӀаккха. Деш стаг хьеха, деш стага хьеха йиш ца хилча, хьан хьеха деза иза? ХӀинца тахана вай хӀинца хьагӀо гӀерташ дерг хӀун ду? КӀант или йоӀ бусулба динехь доккха хилла ца хилла, балигӀ, совершеннолетний хилла ца хилла, муьлхачу хӀуманца довза дезаш ду вай? Кхетий шу? Вай хӀинца бер дуй, хӀинца вай хьоьгӀош дара, беран тӀехь дац, беран тӀехь хӀара дац, беран тӀехь важа дац. Хорошо, бер бохуш долчу уровне дӀа а даьлла, и кхиъна маца лоруш ду бусулба дино? КӀант валахь, йоӀ ялахь, боьрша бер, сте бер, уьш кхиъна маца лоруш ду? Боьршачунна хӀинца вай хьахор долуш долу кхаа хӀуманах цхьана хӀуманций хуур ду и кхиъна далахь, дацахь боху. Царах хьалхарниг: إنزال المني باحتلام أو غيره. Бер кхоллуш долу хи, и бер дижина Ӏачу заман чохь цуьнан чуьра арадаьллай, я вижина воцучу кхечу кепара цуьнан чуьра и арадаьллай, цу моментехь дуьйна, оцу дийнахь дуьйна и кӀант совершеннолетний волуш ву бусулба дин нормашций. Фарз хила, важиб хила, ламаз тӀедуьйжи цунна, марха тӀедуьйжи цунна, кхидолуш долу бусулба дин арканаш тӀеюьйжи цунна. КхидӀа цу дийнахь дуьйна он сам за себя отвечает. Кханалерчу къематдийнахь кхидӀа цо йина йолу Ӏамалах хьан вал да-нана бохуш хьо хьийзор вац, ахь уьш шиъ Ӏамийнехь, и бераш ламаз дан Ӏамийнехь, марха кхаба Ӏамийнехь, царна дикехо хьо хьеха а хьехнехь, кхидӀа дуьйна оцу и цунна адам кхоллуш долу хи цунна дегӀа чуьра арадаьллачу моментехь дуьйна хьо вац цунах ответе, и сам за себя в ответе ву. Цо ламаз хан хилча хьала ца хоттуш Ӏаш ву иза, оцу ламаз бахьанехь жоьжахати чу вахана вогур верг и кӀант ву. Хьо вац, ну хьо хьайна и хьайн бер дукха дезарна, и Ӏам вац гӀатта, ну хьо гӀатта Ӏам ву-кх. Цундела хьала гӀатта ву ахь, ма гӀатта ве ца боху шуна, гӀатта ву везаш ву шуна шен чохь верг. КӀант, йоӀ, хӀусамнана, ша хьалагӀаьттина, берг хьалагӀитто безаш бу. Но ахь ца гӀаттий, цо и хьала ца гӀаьттина ца дикъ, и ответственность цунна тӀехь ю, уже хьуна тӀехь яц. Хьалхарниг иза бер кхоллуш долу хи, оцу боьрша кӀантаха дуьххьара гӀангарца я гӀан ца гуш вуьш цунна дегӀа чуьра арадаьллай, цу моментехь воккха хилла шуна иза боху. Къуръан чохь Дала боху: «وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم». И бераш шоьх, и оцу хьулум олуш долчу возрасте кхаьчнехь, «فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلكم», цара хьалхарчара пурба дехарх тера, цара пурба доьхийла боху хӀара, чубогӀу заманчохь неӀ тоха чу ван веза, цхьа пурба даккха дезаш йолу меттиг юй, берано даккха ца дезаш, амма и ихтилам хилча уже кхидӀа даккха дезаш, воккха хила лоруш ву и боху, иштта цхьа къастош ду иза. ХӀокху аято и ихтилам, ихтилам боху, и гӀан гина я кхечу беса и адам кхоллуш долу хи цунах арадалар ду. Хьалхарниг и ду, шолгӀаниг. الثاني نبات شعر العانة، وهي الشعر الخشن ينبت حول القبل. Оцу кӀантанна бехке меттехьа чо балар. Оцу чо баларо билгалдоккху и воккха хилар боху, даже если цунна ихтилам хилла дацахь. То есть и ихтилам ца хуьлуш, чо бала а тарло цхьадолу кӀантан. Оцу чоций билгалдолуш ду и воккха хиллехь, ца хиллехь, и ихтилам цунна ца хиллехь. Цунна масал, цунна пример, цунна далил: لقول عطية القرظي олуш волчу сахьабичо дийцина хьадис ду, رضي الله عنه. عرضنا على النبي صلى الله عليه وسلم يوم قريضة. Къурайда олуш йолу цхьана тайпана пайхамар, صلى الله عليه وسلم, жуьгташ царна тӀелетта заман чохь цараха в плен баьхкина болуш болу боьрша бераш дац, уьш йистах а даьхна, пайхамарна гойтуш хилла уьш, цхьацца тӀе а валош, уьш цараха воккха хилларг мила лоруш ву, жима верг мила лоруш ву, бер мила лоруш ду. Воккха верг цунна и чо баьлла гича, хӀара воккха ву олий, йист воккхуш хилла, баккхийчеран категори юкъа вогӀуьйтуш. Чо баьлла вацахьа, берийн категори юкъа вогӀуьйтуш хилла-кх цара иза. Иштта къастош хилла пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цига карабаьхкина болу пленныйш. Цо боху, иштта пайхамарна гайтара тхо, فمن كان محتلما أو أنبتت, тхох гӀангарца и хи долуш уровне ваьлларг, я и чо баьлларг аьлла цо, أنبتت عانته قتل. И взрослыйчарах лорий, баккхийчарна юкъа дӀа а тухий, бойучарна юкъа оьцуш хилла иза. ومن لا, и чо балаза верг, я и хи шена чуьра арадалаза верг, иза ترك, дийна вуьтуш хилла, бер ду хӀара олий. Кхетий шу? ТӀаккха хӀара хьадисо вайна гойтуш дерг хӀун ду? Оцу чо баларо и стаг воккха хилар, и берах таг хилар билгалдоккхуш ду шарӀан нормаций, и хаа дезаш ду вайна. КхозлагӀа категори: بلوغ تمام 15 سنة، 15 سنة, нагахь санна изий дацахь, я важа дацахь, то в этом случае 15 шаре кхочий иза боху, и 15 шаре ваьллехь, я иза важа доцуш, тӀаккха воккха хилла хьуна иза боху. 15 шаре ваьллехьа, я иза ца хилла цунна, я важа ца хилла цунна, 15 шо кхаьччахь и воккха хила лоруш ву боху. لقول عبد الله بن عمر رضي الله عنه, оцунна далил даладеш Ӏумарс боху. Ӏабдуллах ибн Ӏумар, Ӏумаран кӀанта Ӏабдуллас боху: عرضت على النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد. Ухьуд гӀазотехьа, оцу Ухьуд гӀазоте баха лаьаш, жимий, воккхий ша верг цу гӀазоте ваха лаьаш хилла. 14 шо долуш волу, وأنا ابن 14 سنة, 14 шо дара шен боху Ибн Ӏумарс и Ухьуд гӀазот хӀутту заманчохь. «فلم يجزني». Ша иштта могӀара дӀахӀиттина болу сахьабаш юккъе дӀахӀоьттира ша боху, ша вохуьйтур вац те цига аьлла. Шен 19 шо бен дацара боху. ХӀоранна тӀе а вогӀуш пайхамар хьо а мегар ву, хьо а мегар ву, хьо а мегар ву бохуш чекхволу заманчохь шена тӀе ма кхаьччинехь, хьан мел шо ду аьлла хаьттира шега боху. Я РасулаллахӀ, 19 шо ду шен. Хьо мегар вац. Хьо кхиъна вац аьлла, цо ша могӀара юкъара дӀа а ваьккхина, оцу гӀазотехь дакъа ца лацадира шега аьлла цо. ХӀокху хьадисо гойтург Ибн Ӏумар цу заманчохь я юьхь тӀе чо баьлла хир вац иза, я и ихтилам ду аьлла, фарз кхочушдеш я гина хир вац, цундела цо цунна хенций чоьттина-кх. 19 шо ду аьлча, хӀан-хӀа, хьо мегар вац, хьо аравала аьлла, Ухьуд аьлчий оцу, Ухьуд гӀазотехь дакъа ца лацийтина цо цига. Юха боху цо: «ولم يرني بلغت», со совершеннолетний ву аьлла шена ца го дела, 19 шо ду аьлла юкъара дӀаваьккхира цо боху. «وعرضت عليه يوم الخندق». Цул тӀаьхьа цхьа шо даьлча, следующем году Хандакъ гӀазот дара боху. Цу Хандакъ гӀазоте ваха лиира шена, «وأنا ابن 15 سنة فأجازني». Юха иштта дӀахӀоьттина Ӏаш волуш ша шена тӀе ма кхаьччинехь, шега хаьттира боху цо, хӀинца мел шо ду хьан? 15 шо ду шу аьлча, хьо юкъа вогӀуьйту вай аьлла, оцу гӀазотехь дакъа лаца юкъа вогӀуьйтура цо иза. ХӀокхо гойтуш дерг хӀун ду вайна? ГӀазот керстанах тӀелетташ хилла царна, хьа баьхкина керста эскар тӀелетташ хилла царна, цу заманчохь, уьш тӀелетта заманчохь фарду Ӏайн хуьлуш ду и гӀазот. Совершеннолетний верг вуй, бер доцург, цунна массарна а хӀоранна шен-шен коьртах фарз хуьлуш ду иза. И фарз 19 шо долуш Ухьудехь цкъа юкъа а ца вайтина, юха Хандакъехь фарз долчехь 15 шо кхаьчча юкъа вайтина цо. Это доказательство боху Ӏелимнаха, 15 шо кхаьчча волу стага хӀума тӀедужуш хилар. Иза кхоалгӀаниг дара. Юха доцца хьахдо вай. Боьрша бер кхиъна хиларна тӀе нисвеш кхо хӀума ду. Хьалхарниг: бер кхорлуш долу хи арадалар цунах, гӀенахь я вуьшта. ШозлагӀниг: Ӏоврат тӀехь чо баьлла хилар. КхозлагӀниг: 15 шаре даьлла хилар. ХӀинца иза вай дийцинарг кӀентехь дара шуна. «ويحصل بلوغ الأنثى», йоӀ кхиар маца хуьлу боху, «بما يحصل به بلوغ الذكر وزيادة أمر رابع وهو الحيض». Ва хӀинца оцу боьршачуьнга хьахийна долуш долу кхо хӀумий, цунна совдаьккхина кхин цхьа хӀума тӀе кхеташ ду йоӀегахь. Оцу кхаа хӀуманций хуур ду йоӀ а кхиъна ца кхиъна. Цул совнаха хьайдций хуур ду. Хьайд иза зудчун хӀора баттахь Дала цунна хӀоттийна и цӀий доху хан ю иза, хӀора баттахь зудчун. И дуьххьара йоӀана стехьуман дуьххьара и цӀий даро, и кхиъна хилар шарӀан нормашций билгалдоккху. Вай хьалха хьахийна долуш долу и кхо хӀума доцуш, и хьайдано йоккха хиларан тӀе нисдан йиш йолуш ду. «ومتى حاضت الأنثى فقد بلغت». Муьлххачу хенан чохь оцу йоӀан и хьайд гучудаьллачу дийнахь, и йоӀ кхиъна лоруш ю. «فيجري عليها قلم التكليف», дикагӀо дӀаязош долу къолам цунна тӀехь болх беш бу, то есть мукаллаф лоруш ю иза, «وإن لم تبلغ 10 سنين», 10 шо и кхаьчна яцахь. 10 шо кхачале оцу йоӀан хьайд гучудаьллехь, редко хуьлуш ду, но хуьлуш ду иза. И йоӀ бусулба дин нормашций кхиъна лоруш ю. Иза кӀант, йоӀ кхиар бохуш долу хӀуманна хьокъехь ду. КхозлагӀа категори, القسم الثالث. المجنون, хьераваьлла стаг элира-кх вай. وهو فاقد العقل, хьекъал доцург ву иза, хьекъал дайнарг ву иза. فلا يجب عليه الصيام, хьекъал доцуш волчу, хьераваьлла волчу стагана тӀехь дац марха кхабар. لما سبق من قول النبي, пайхамар аьлла долуш долу дош вай хьахийра хьалхо, صلى الله عليه وسلم: رفع القلم عن ثلاث, къа дӀаяздаран къолам кхаанах дӀаайина бу, цу юкъахь хьераваьлла волуш волу стаг и меттаваллалц аьлла. ولا يصح منه الصيام. ХӀан, хьераваьлла валахь, ас-м кхобур бу бохуш, дон, Ӏункар бертал а яхаш кхобуш ву бохуш лелаш ву-кх иза. Цуьнгара и къобал хуьлуш дац, я и цуьнан цхьа чот лоруш яц. لأنه ليس له عقل يعقل به العبادة وينويها. И Ӏибадат дан ма деза дан хьекъал дац цуьнгахь, я нигат дан, я хӀума дан и хьекъал присутствовать деш и воцу дела. والعبادة لا تصح إلا بنية. Ӏибадат вай хьалхо хьадисехь билгал ма-даккхара, хӀора Ӏибадатан нигат хила дезаш ду, иза обязательно ду. Хьан Ӏибадат лара. Пайхамар ца боху хьадисехь, صلى الله عليه وسلم, вай дуьйлу заман чу хьахийра кхин хьадис: إنما الأعمال بالنيات, Ӏамалш нигате хьаьжжина ю баккъала аьлла. «وإنما لكل امرئ ما نوى», хӀора къонахчун ша нигат динниг ду аьлла. «فإن كان يجن أحيانا», хӀинца и хьераволуш волу стаг категориш хуьлу, то есть ша берриг цхьана уровнехь хуьлуш бац уьш. «فإن كان يجن أحيانا ويفيق أحيانا», наггахь Ӏовдал а волий, цхьана промежуткехь шен сознание хьавогӀуш и валахь боху, «لزمه الصيام في حال إفاقته», оцу шен хьераваларх меттавеана волу заман чохь оцу дийношкахь марха кхабар тӀехь ду цунна, «دون حال جنونه», ша хьераваьлла волуш волу хьел чохь доцуш. Ша меттавеана волу промежуток юй, сахьтанаш хуьлийла уьш, я дийнош хуьлийла уьш, я беттанаш хуьлийла уьш, в общем, вайн цхьа стаг хьераваьлла вовзуш ву. Делахь цхьа кӀира доху цунна меттавеана. Цхьа а хӀума доцуш санна, оцу ша меттавеана волуш волу периодехь муьлхха а Дала шена фарз делла долу хӀума тӀехь ду-кх цунна дан. «وإن جن في أثناء النهار لم يبطل صومه». Масалан, шен хьекъалехь волуш Ӏуьйранна, шен хьекъалехь волуш марха леци цо. И в течение дня галвели-кх юха, хьекъал дӀадахара-кх цунна. И марха цунна духур дац боху. «كما لو أغمي عليه بمرض». Марха лаьцна Ӏуьйранна шен сознаниехь волуш цхьана стаг, самалделла охьавуьйжи-кх и боху. Цунна а ца дугӀу боху. «أو غيره، لأنه نوى الصوم وهو عاقل بنية صحيحة». И Ӏибадат, и мархана Ӏибадат цо дӀадолочу заман чохь шен хьекъалехь а волуш, с намерением дӀадолийна долу дела нигатций. И дугӀу ца дугӀу цунна боху, цунна самалделлера аьлла, или в течение дня цхьана миноташна я сахьтана хьераваьллера аьлла. «ولا دليل على الإبطال خصوصا إذا كان معلوما أن الجنون ينتابه في ساعات معينة». Цхьа а далил дац сацам беш боху, и лоцу заман чохь хьекъалехь а волуш цо и лаьцнехь, в течение дня и жима галваьллера аьлла, хьекъалах и цунна дугӀу аьлла. Цхьа определённый сахьтанашахь цунна тӀедогӀуш и хӀума далахь. «وعلى هذا فلا يلزم قضاء اليوم الذي حصل فيه الجنون». Ӏуьйранна и марха лоцу заман чохь хьераваьлла волуш волу стаг шен хьекъалехь ву, амма в течение дня юха галвели-кх иза. И марха юха цо декха дезий, ца деза боху, и цо лацар нийса хилла дела цунна. Цунна и лацар нийса ца хиллехьара, и де тӀаьхьа хир дацара цунна. Амма и лацар нийса долуш, в конце дня и галваьллехь, и марха даже декха а ца деза цунна боху. «وإذا أفاق المجنون أثناء نهار رمضان لزمه إمساك بقية يومه». Юха и марха леци цо юххьанца. В течение дня галвели иза. И де чекхдале юха меттавеи-кх иза. И дисина долу де юха кхаба дезий цо, чекхдаккха дезий цо марха лоцуш? Чекхдаккха деза боху цо и марха. «لأنه صار من أهل الوجوب», важиб охӀлах хили и боху и марха кхабарехь. «ولا يلزمه قضاؤه», и марха, и дийнан юкъахь и цхьа жиммал цунна и Ӏовдалал тӀе а деана дӀадаьллера аьлла, и марха юха кхечу дийнашкахь декха дезаш дац цо боху. «كالصبي إذا بلغ والكافر إذا أسلم», берах тера ву-кх иза боху, совершеннолетний хилча, керстагах тера ву иза боху, вай хьалхо хьахийна волу, إذا أسلم, бусалба дин цу тӀе эцча. Иза кхоалгӀа категори адам дара. القسم الرابع, диъолгӀа категори адам. الهرم الذي بلغ الهذيان وسقط تمييزه فلا يجب عليه الصيام ولا الإطعام عنه. Къанвелла волуш волу стаг. Дукха къанваларна кӀелвисина дукха къанвелла ву-кх иза. Цунна тӀера я марха кхаба ца деза оцу стаго боху, и просто къена вац шуна иза. Дукха къанвалар берийн хьекъал вахана олий вай? Дукха къанвелла берийн хьекъал дахана доккха стаг, доккха зуда ду шуна вайна хьехош дерг. Я марха кхаба ца деза цо боху, я миска стаг вузо ца веза цо боху. لسقوط التكليف عنه, и важиб хилла тӀедожар цунна тӀера дӀадаьлла дела, и дукха къанваларна берийн хьекъал вахар бахьана долуш. بزوال تمييزه, хӀума къастадан хууш долу уровень яц цуьнгахь даже. Тамйиз маца лоруш ду берангахь даже, 7 шо и кхин доккхалг дуй, 7 шо кхаьчна дуй, бер хӀума къастадан хууш лоруш ду бусалба динехь. А иза дукха къанваларна 7 шо кхаьчна беран уровнел охьаваьлла ву-кх иза. ТӀаккха и санна долуш долчу адаман я важиб дац, я марха кхабар важиб дац цунна боху, я миска стаг вузвар дац цунна тӀехь. فأشبه الصبي قبل التمييز, хӀинца вай ма-аллара, берах тарделла хуьлуш ду и доккха стаг, и доккха зудий, хӀума къастадан хууш долу 7 шо кхаьчна берал лахара лоруш ду иза уровень цунна. فإن كان يميز أحيانا ويهذي أحيانا وجب عليه الصوم في حال تمييزه. ХӀинца и къена доккха стаг, доккха зудий, къена ду уьш шиъ. Амма ХӀума къаста хууш долу уровень тӀехь ду-кх уьш, то есть 7 шо и больше долуш долу берийн уровнехь ду-кх уьш боху. Дикий, гӀо, нийса дерг, харц дерг къаста хууш долу уровень юй, цу тӀера кхин хьал ду-кх уьш боху. То в этом случае ويحذا أحيانا, наггахь охьадолу церан уровень, наггахь хьалайолу церан уровень. وجب عليه الصوم, и санначунна-м ваджиб ду боху марханаш кхабар. في حال تمييزه, именно и хӀума къаста хууш йолу барамехь ша волу заманчохь. دون حال هذيانه, и хӀума къаста ца хууш йолу уровень охьаваьлла мел вац иза. والصلاة كالصوم, ламаз хьал мархий санна ду шуна цунна боху. لا تلزمه حال هذيانه, и хьекъал хӀума къаста ца хууш уровнехь волу заманчохь я ламаз дац цунна тӀехь марха санна боху. وتلزمه حال تمييزه, хӀума къаста хуучу заманчохь оцу уровнехь и валахь, то есть и адам муха ду хаьий шуна? Тахана цхьа жимачу берийн хьелехь ду-кх цунна хьал, тахана. Кхана ахь дӀадуьйцург кхеташ, хьуна дуьхьал жоп луш, хӀума къаста хууш хуьлуш ду иза. Оцу берийн уровнехь волчу дийнахь тӀехь дац цунна и кхабар. Амма хӀума къаста хууш долу дийношкахь тӀехь ду цунна. Тахана иштта хуьлуш, кхана вуьшта хуьлуш, маца хуьлуш ду боху. Иза и адам полностью хӀума дицлуш долу уровне чудаха гергара хилча хуьлуш ду адаман боху иза. То есть 90, 95, 100, иштта оцу уровне, доккха мел хуьлу, берийн уровне доьдуш ду-кх иза. Иза диъолгӀа категори дара шуна. القسم الخامس, пхоьалгӀа категори, пхоьалгӀа дакъа, العاجز عن الصيام, марха кхабарх, марха ца кхабалуш долу адам ду иза боху. عجزا مستمرا. ТӀаьхьий хьалхий хан юй, кхаба йиш йоцуш тӀееана-кх оцу стагана. لا يرجى زواله, и цунна тӀехӀоьттина долуш долу хьал дӀадер ду аьлла гуш меттиг бац. كالكبير, дукха къена хилар. Гуттар а къена хилар. Вайца дуьйцуш долу хьалал гӀо хьал ду хӀара хӀинца уже. Дукха къена хилар. Дац, хӀара хӀинца вай дуьйцуш долу хьал, хӀинца вай хьахийначул а жима гӀолехь ду хьал ду шуна хӀара муххале хьажалаш. كالكبير, къанвелла волуш волу стаггий, والمريض مرضا لا يرجى برؤه. Столур ву аьлла сатийса меттиг боцуш цомгуш волу стаггий. كصاحب السرطان ونحوه, масалан, онкологи йолу адам. Онкологи йолу адама, оцу онкологино кӀел дитина заман чохь, ахь мел чӀогӀа маха тоьхчий, ахь мел чӀогӀа молха делчий, ахь гӀуллакх делчий, оцу лазарах дуьхьал хьалха ца валуш, даима цхьана молханца, гуттар а чӀогӀа молханаш кӀелара хьала ца волийча, Ӏа дезаш хьал хуьлу-кх, разные категорияш ма ю уьш. И санна долуш долу адам боху, فلا يجب عليه الصيام. И санначунна тӀехь марха кхабар ваджиб дӀадолчу дӀадолу боху. لأنه لا يستطيعه, и кхаба ницкъ цуьнгахь боцу дела, физически цуьнга кхаба ца ло-кх иза. А Къуръан чохь Дала ма боху: «واتقوا الله ما استطعتم», АллахӀах кхоьрийла шу шайн ницкъ кхочу барамехь. А цуьнгахь бац и ницкъ. Кхечу аятехь боху Дала: «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها», АллахӀо адамийн ницкъ кхочург бен тӀе ца диллина ша боху, а оцу адамийн бац-кх и ницкъ. ТӀаккха иза ваджиб долчу дӀадолуш ду. Юха боху: «لكن يجب عليه أن يطعم بدل الصيام عن كل يوم مسكينا». ХӀокху адамо хӀора шен мархана тӀера цхьа миска адам дуздар тӀехь ду цунна. Фидья. Цхьа кана яа ма юй. Хьо Ӏачу махкахь, и могуш доцуш долу адам, и къена адам Ӏачу махкахь, юуш йолуш йолу средний яа ма юй, уггар тоьлларг ца боху, я наха елча юур йоцург ца боху, цу махкахь лелаш йолу средний яа ма, цхьа кана юьззина яа ма юй, яа ма елла рицкъ, я яа ма яийна чу балийна цаьрга яийтар. Оцу шиннах цхьаъ ду-кх. ХӀора мархин цӀарах. كل يوم مسكين، لأن الله سبحانه وتعالى جعل الإطعام معادلا للصيام حين كان التخيير بينهما. ХӀунда аьлча пайхамара, аьлча АллахӀо юьхьанца ислам долучу заманчохь вай элира, харжам бойтуш хилира аьлла. Я марха кхаба, и марха кхабар гӀолехь ду хьуна, я миска стаг вузве. И миска стаг вузвар юха тӀехь Ӏадитина ду бусулба динехь, хьан ницкъ кхочуш бацахь. Хьан ницкъ ца кхачахь и марха кхаба. А хӀара, и онкологи йолу адам, и къена адам, цуьнгахь бац и ницкъ, цундела цо хӀора мархана тӀера цхьа миска стаг вузвур ву боху. فتعين أن يكون بدلا عن الصيام عند العجز عنه لأنه معادله. Цундела шега и ца кхабало дела, цо хӀора миска стаг, хӀора мархана тӀера вуза а веш, и марханаш шена иштта тӀера догӀур ду. А? ДӀайолуший? ТӀаккха дисинарг, Дала мукъалахь, тӀейогӀуш йолу урокехь, иншааллахӀ, чекхдоккхур ду вай. Кхин пхи категори адам ду, уьш, Дала мукъалахь, тӀейогӀуш йолчу дарсехь, АллахӀ пурбалахь, хьахор ду вай. والحمد لله رب العالمين.